Watwi wamani kwbangma thaiono twitorkha chini Tripura hasteo norok jotono saimana tabuk Watwi wai tongmani kwbangma thaiono even Tripura simia barat haktoni kwbangma haste tai Bangladesh hairogobo kwbangma twitori tongo haike chini Tripura sarongni bo kwbangma thai jaga somotol jaga tuisa kinar nodi kinar hai nog rogo kwbangma twi lombai khe chini Tripura sarongni bo kwbangma jaga tongmani twi baksa kochogoi tlang thangka Agartala haike somotol jaga general jaga o simi twitorlia Tripura sarongni amchaya bo kwbangma thaiono twitorkha taklai omo sanan thangkai 2018 no je Tripura o twitorkha amoti system haikeno twitorkha chini hasteo simia kobuni hasteo bo tebo je twyni lama jesapan tongdi lama phan tongde omono swaye twi kochogoi thango tai manei lama nok joto to jesapan tongdi omono nosto kai klang thango hake nature no kebo paya tai watwi a jagana kaham a jagana hamya watwi waya hanga kabo tungmani jala bufang wafang ro joton se khamai thangbai na hai thebong busli tugo yogjang ma haike yogjagi tung yango watwi waka kabo joton si nosto klang thangmane je watwi nangmani je tui nangmani omoni se tebu bisi waka ka over limit kha waka ka amteng harok bo langan kuago tomon himble kwbangma kuno jaga hangkai tui kisa klaimya banyo ha kosomoi landsliding thango tama hanmala jaga bufang wafang agi rongni hai kotok kotok tong hake amteng la khamo tamni hingkai je obufang wafang ro bini yarang bai hano krak khe romoi toni amo bo bufang wafang kotor kotor nang nangnai agini hai chini yang Tripura sa amchayo to norok kwbangma thaiono thangi naidi tawa to injorable harpek manai emon khe kosnango a harpek ti baidok chalok thana hingka ke slip tani klanya nai tei siangi thango klai kheba nunga je thangna nai ma jaga tai thangi mi tan himle ri nosto ni thangnai a jaga klai khake haige ang last to kaisa kok sana musungmani mi ang kaisa video khaimani research dambari nai hinai khoroksa dipayan debroma hne bo bad comment khlaikha haike bino kok samani belai khe chaya ang ekdom joli suka tamo mu buku galati hinrina rokhnai angki Tripura sarongno amdike video khlaiei information woi research dambari na sikang andike research khlaina rok di hinai samada ani chayang khana bo maida sana jabra amsuka wanchungma sitra bomo kaham bomo hamya bosia ang tor chaya sayable joto borong saimono chin Tripura sarong kha krei angbo krei haike a krei ni bisingno research dambari na naibunga kaba baria sin sikang research khaina rok di hinai ang kisa video khaina musung khata to jespanang thubina comment no sijago boboti boro tabuk to kwbangma Tripura sarongni amchayo watwi jorani bagi lama hamya ngi tongbai mani norok jotono sawai manbayo haike tei takhuk bhorong norok comment khlai sari somni yang lama hamya ngi tong tei somni yang twitori tong norok comment khlaiei sade jagani bumung bo sahari tama henmale joto borong saimono Tripura sarong amchayo hingka kai kise misa lama hamya doba sapana amo tongnai chini yang bo tongan tei kwbangmano amorok bufur jani bo thikno kebo kun saimi amo matai simje saimanai haike tinin video amsungno noro video no sajaka like khlaidi tei subscribe bo khlaidi tama henmale kwbangma borong no video le naiei subscribe khlaiya please subscribe khlai klangthani tama henmale nor khoroksa subscribe khlaimya banya kwbangma motivate man thango amsungno tinin video hambai।